بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن شاء الله obboleeyyan ardha wannan inni harmatti isan qaabsisu, yoo Rabbiin guddaan jedhe, Rabbiin nuu fedhe, Rabbi owwaachuu. Akka Rabbi owwaatan Rabbiin nu yaama, naa owwaadhaa nuun jedha. Akka dhageettiin Rabbi owwaatan, ha qalbiin Rabbi owwaatan, ha jiruu tantee keessatti ati Rabbi owwaatte, owwaacha Rabbi yoonni si yaamu buldeemtu, owwaacha Rabbi irra insha Allah wal qaabsin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, "والله يدعو إلى دار السلام." Rabbiin nam yaamaa, wanni inni itti nam yaamu waan dansa, gar jannata nam yaama, hamturra toltuun nam yaama. Yaamichi Rabbii jireenya kee jira. Tanaafuu yaamichi Rabbii towwaachuu insha Allah, yaamichi Rabbii, Rabbi owwaachuurra jechi tokkoof lama insha Allah wal qaabsin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jedhe: "يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم." Rabbii waan jedhe subhaanahu wa ta'ala: yaa warnattaman haga dandeettiin na dhugeeffate, kaborii in du'a Rabbi biratti kaafama, amal kiyyamaaf tola irra gaafatam jedhettiin dhugeeffate, ka dhugeeffanna tan qabu ee naa owwaadhaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala, "استجيبوا لله," Rabbi owwaadha, "وللرسول," ergama isaallee owwaadha, "إذا دعاكم," yonni isan yaame owwaadhaa fedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. "لما يحييكم," waan isin ittiin jiraattan jiruutti wanni isan yaamu owwaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala, jireenyi Rabbiin itti nam yaamu, ha ergamaan Rabbii itti nam yaamu kun maan jennaani, imaan. Yoo imaan qabaattatee jiraatte, yoo imaan qabaattate yaayyuu milkoofte, yoo imaan qabaattate yaa'u fuulte, Rabbi subhaanahu wa ta'ala wanni inni "لما يحييكم," yoo an jireennatti isan yaamu waadha inni itti jedhu, nami imaan qabala jiraate, nami imaan Rabbiin badhaadha Rabbitti nam yaamutti owwaatee cubburra fagaatala jiraate jira, jireennan isan itti yaamu kanatti owwaadha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duuba waan jedhu: "واعلموا," beeka, "أن الله," Rabbiin, "يحول," in baha, "بين المرء وقلبه," jidduu awidii namtichaatii fi jidduu qalbii isaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala bahuu danda'a. Eegadha, fula si ejjan hin beektu. Akkan jechuuni waan uf dura guddoo hin yaadini, waan dansaa ammoo marka qabdu, waan dansaa ammoo si dhiyaata hojjedha jechuu. Ganna gaddeemu, wagga gaddeemtu, waan akkana karoorfadhu, waan akkana baangadhu, waan akkana tolfadhu hin jedhini. Fula si ejjan hin beektu, awidii tanteen dheeressini. Rabbii kan kee subhaanahu wa ta'ala itti fuuldeeffadhi, waan dansa hojjedhii Rabbiin nuun jedhu subhaanahu wa ta'ala. Akkan jechuun waan kee jiraan mallee, jidduu namtichaatiif jidduu awidii isa Rabbiin baha jechuun, yoo atiin toltu ardha gartee nafaas itti qabaattee Rabbi sii laafiseen hojjannee bor jettee horatte, Rabbi seenqisuu ajalaan seenqisimoo qalbiyyuu irra si deebisimoo seenqisuu fa dandahaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. "وأنه إليه تحشرون," gar Rabbi namuu deebi'a. Adoo gar Rabbiin deebine, waan dansaa ol keeyyadha. Yoo ammaan tan niyyatte, yoo waan dansaa amma gartee Rabbi sii laafise nafaas itti qabaatte, hin koratin, ammoo hojjedhi jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duub tanaafuu waan aayaa kan keessa nu fudhan, aga Rabbi owwaatan, akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala yoonni isayya nam yaam, wanni Rabbitti nam yaam badhaadha, jannata siyaama, cubburra toltuu siyaama. Aga Rabbitti owwaatan subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin nam isaa owwaatu nu tolchinna. Rabbi subhaanahu wa ta'ala aga gartee itti owwaatan, agamtuunni irra si dhowwu irra dhowwaman, aga toltuunni itti si yaam hojjetanii, waan inni kajeelsiin jedhe ka jannata Rabbi irraa kajeelan namarra barbaachisa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala aaya lammeessoo keessa waan jedhu: "واتقوا," eegadha, "واتقوا," eegadha, "فتنة," jechuuni adaabu dunawii baanan, adaab duniyaa waan sabab sittaha eegadha, hin seenina, hin hojjetina jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wanni sababa adaaba addunyaa namatti hamaayyoo jedhani, Rabbi subhaanahu wa ta'ala aaya kan wanni irra fudhan, ka culumaan dubbatte, ka culumaan Rabbi indiin kan gadu qabaan barsiise irra nam qaabsiftu, kasiin itti walii galte, wanni sababa addunyaa irratti sababa adaaba sittaha, sababa addunyaa irratti nami adaabamuun oolaan si adaabumoo Rabbi. Waraanaan si adaabu moo Rabbi? Fitina adda adda si buusee dhukkubaan si adaabu moo Rabbi? Wanni Rabbiin sababa addunyaa irratti nami adaaba akka dhukkuba, adaaba akka fayyidhaba, adaaba akka gartee oolaa, adaaba akka waraanaa, wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sabab si tolchu ka eegadha Rabbiin nuun jedhu cubbu. Cubbuu eegadhaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Wattaquu fitnatan, wattaquu eegadha, fitnatan fitnaa sababa adaab duniyaa si taatu eegadha. Tummaani cubbuu eegadha, cubburra gora Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Cubbuun sun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu laa tusiibanna alladiina zalamuu minkum khaassa. Cubbuun sun tagartee nama hojjete callaan hin qixxoomne. Ka nama hojjete callaan hin qixxoomne, ka nama argee tuquuf ka irra nam dhowwuu dhabellee qabattuu jedhan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa cubbuu akkuma hadiis keessa duruu nami cuf beek, kasan cuf beektan, hadiisa nami cuf beek qulqulluu rasuulii dubbata keessatti marra munkaran amtuu yoo agartan gartee harkaan balleessa, harkaan dhowwa. Fa'in lam yastaxi, yoo hin dandeenye harkaan dhowwu, afaaniin irra dubbadha. Yoo afaaniin irra dhowwuu hin dandeenye, qalbiin jibbii bira deemii jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Atini jibbuu baattee, dhowwuu harkaan baattee, arrabaan irra dubbachuu baattee ennaani itti quuftee sababa ridaa agarsiiste, sababa itti quufte agarsiiste. Tanaafuu Rabbii yoo ati itti lakkiste, siin hojjatin kan itti lakkise nama hojjatellee cufu waliin qabsi qabataani jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala cubbuu eegadha, cubbuu laa tusiibanna alladiina zalamuu minkum khaassa, nama hojjate callaan hin qixoomta, nam cufu geettu ta akkana tan eegadha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa'lamuu beeka anna Allaha Rabbiin shadiidul iqaab, hagartee adaabii isa jajjabaati, adaabii isa jaba kan sodaadha. Cubbuu gartee addunyaa irratti namsi waliin qubatu community illee balleessite eegadha, cubbuus illee balleessite eegadha, hagartee Rabbi irra si fageessite ka community tante taate waliin jirtullee sababa keeti balleessite eegadhaa, irra fagaadhaa Rabbiin nuun jedhu subhaanahu wa ta'ala. Tanaafuu cubbuu irra fagaachuun waan akka malee jajjabduuti. Rabbiin nattowwaadha, cubbuu irra fagaadha, waan inni isan qajeelchu hojjedha nuun jedhe, hamtuullee eegadha nuun jedhe nuu dhaama. Dhaamsa Rabbi kan fudhatanii guldeemuu malanii gorsi kee haqara ayaa kan lamaan kalammeessoo waan ani itti dabru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma kareefu kaan sun suuratu Anfaal kee jirti, hammaan tana suura Shuuraa keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jedhe istajiibuu lirabbikum, Rabbi keessanii owwaadha, min qabli an ya'tiya yawmun laa maradda lahu min Allah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jedhe istajiibuu lirabbikum, Rabbi keessanii owwaadha, hamtuun irra si dhowwu irra dhowwam, waan inni si gammachiis ka jannata amal dansa hojjedhe jannataan barbaadii. Rabbi subhaanahu wa ta'ala min qabli an ya'tiya yawmun laa maradda lahu min Allah, adoo gartee gar Rabbiin deebin, hagar Rabbii dootee Rabbi dur dhuftee cubbuu suniin Rabbiin sin gaafan adoo jirtu har'amturra gar Rabbii deebii, Waaqa owwaadhi, Rabbi owwaadhi. Rabbi subhaanahu wa ta'ala tanaafuu Rabbi owwaachuun Rabbitti tun yaame, yaamichi Rabbi owwaachuun akka malee nurra fedhani nama Rabbi owwaata Rabbi nu tolchinna Rabbi owwaachuu mala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yawmun laa maradda lah, guyya gartee wanni Rabbi irra si deebisa min Allaahi maa lakum min malja, Rabbi jara wanni ati itti hirkatte hin jirre, ka Rabbi jara wanni ati itti deebite hin jirre, ka horiin sin baamne, ka fira fiixaan sin baamne, ka wanni tokkolleen sin baamne, ka Rabbi irra wanni ati itti hirkatte irkoo ati hin qabnu sun duratti gar Rabbi deebii, Rabbi owwaadhi, cubburraa fagaadhee. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yawma idin wamaa lakum yawma idin min malja'in wama yawma idin wama lakum min nakiir. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jedhu Rabbi naawwadha istajiibuu lirabbikum min qabli an ya'tiya yawmun laa maradda lahu min Allah maa lakum min malja'in yawma idin wama lakum min nakiir. Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa Rabbi durdhu fuulduratti hamturra deebi'a naawwadha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaan sun guyyaa kamiree? Guyyaan ati Rabbi dur fuuldura naawwaattu kunini guyyaa gartee hirkoon si hin jirre. Yoo Rabbi bir dhufte, yoo ati waan dansa Rabbittiin hin dhufin, yoo cubbuun ati Rabbi bir dhufte, hirkoon ati hirkatti hin jirtu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yawma idin wamaa lakum min nakiir, guyyaa sun ammallee moromaan ati ofirra hin kaaruullee, ofirra gartee ani hin ta'an jettee mormachuulleen sin baastu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maarree jennaan guyyaa suni Rabbiin naf hankee shahiid si baasa, Rabbiin lafati irratti cubbuu sun hojjette shahiid si baasa, gadi ati Rabbi dura mormattee yaanni kaadde ba'uu dandeettu hin jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'ala kan nuun jedhe. Yawma idhi wamaa lakum min nakiir, wanni ati mormatu akkuma Rabbiin ayata Quraanaatiin fuula duubatti jedhu, guyyaa borsunini nafa shahiid sibba, goga kee shahiid sibba, akkuma Rabbiin ayata Quraanaatiin waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum alaynaa, gana goga kan kee shahiid sibbaamnaa jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maaf shahiidna baatan jedhee yooyyuu gartee arrabi faana irra dubbatu, قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء أول مرة. ربي درو سن دبسن دبسر فدي فيني تينا شهيد ستين باني ربي شهيد وفي النباسي جدي غوغان بور شهيد نمبها. Guyyaan jaba ati mormachuu hin dandeen, kaaddee dura baasuu hin dandeen, atini waan tokko dura bahuu hin dandeen, akkana kan eegadhaa, guyyaa kan duran naawwadhaa amtuu irra deebi'an Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa sun laftii shahiida bahuun akkuma Quraana keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbate, yawma idin tuhaddithu akhbaarahaa, laftilleen gartee akhbaar ofii nama kenniteedha. Waan ati irratti taate hojjetti, waan ati irratti taate siimti, guyyaa akkana, saatii akkana, guyyaa gana, taariika gana waan akkana hojjetee jettee siimti. Adoo guyyaa sun hin geenne, kan mormattee dura bahuu hin dandeenye, guyyaa jabaa akkasii sun hin geenne, naawwaadha, amturra deebi'a, gara kee deebi'aadha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tanaafuu warra Rabbi owwaate gar Rabbi deebi, Rabbi nu tolchinna. Arda'waan kii gabaabaa aganuma. Gar Rabbi deebi'uun, Rabbi owwaachuun irjirtiteeti. Yoo Rabbi siyaam jala owwaanne, hamturra dhowwanne, yaamichi Rabbi jannatan nu yaama, cubburra dansaan nu yaama, hamturra toltuun nu yaama, yaamichi kana owwaannu saniin jedha. Aquulu qawli hadha wastaghfiruuhu innahu huwal ghafuuru rahiim wa huwal barrul kariim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.